Tutte le televisioni Ma adesso mi fai i filmini a Sti ne spavano che cazzo c'è la decima Ma io ancora dai Ma guarda, io non lo faccio Ma guarda, io non lo faccio Quella con la giacca nera Ah, chiedo No, no, forse il caparezzo Ma ancora stai ripugendo tutto E ti arriva, c'è una città cifra e poi si vede No, ma stai a gestare ora, forse, andiamo a andare Oh, vittà dono E lo da mette proprio No, ma non lo faccio Ma non lo faccio Ma non lo faccio Vai, vai, vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai se siete su là si spaccarezza ci ha detto una cosa se no ma non si spaccarezza una cosa la vai a ma non fare si spaccarezza un tomezzo agitare vecchione va bene ma hai fatto l'ha fatto un mariole non fare no PORCO GIULO LE L'HE BATTO io no Bravucino Ci vuole, adesso se vuole puoi stare non ti fai nè pii che